Yo maté a mi padre con una sonrisa falsa en su funeral. Y nadie se enteró. O al menos. Eso creí hasta que Julián me miró con esos ojos que cortan como el viento de Sierra Nevada. Raúl. Esto no es un establo. Es tu tumba si no lo enfrentas. Me dijo. Y en ese instante. El secreto que arrastraba desde los 16 años se rompió como un jarrón de cerámica granadina en el suelo de la Alhambra. Pensé que heredar el viejo establo de mi padre en las afueras de Granada sería mi salvación. Un rincón para esconder el amor que me quemaba por dentro. Pero el primer día que pisé esa tierra polvorienta, con el sol de mediodía azotando mi nuca como un latigazo, supe que era una trampa. Mi padre. Ese cabrón terco que me había criado a base de silencios y puños cerrados. Me lo dejó todo, el establo. Los caballos flacos y un legado de hombría falsa que pesaba más que las deudas pendientes. Para que te hagas hombre. Decía su nota. Garabateada con esa letra torcida que olía a vino y rencor. Y yo. Con 28 años y un corazón que latía por un hombre en lugar de por una mujer. Me reí por dentro. Todos se rieron por fuera. Granada es una ciudad que te abraza con sus calles empedradas y te apuñala con sus tradiciones. Nací en el Albaicín. En una casa donde las paredes rezumaban el aroma de jazmín y el eco de las oraciones de mi madre. Ella. Con su pañuelo negro eterno. Me crió para ser el hijo perfecto, fuerte. Callado. Con las manos callosas de trabajar la tierra. Mi padre. Un ganadero que había visto mejores días. Me enseñaba a montar a caballo antes de que supiera leer. Un hombre no llora. Raúl. Un hombre doma. Repetía mientras me vendaba los nudillos ensangrentados después de una pelea en el colegio. Y yo asentía. Porque ¿qué otra cosa podía hacer? A los 16. En una noche de Ramadán donde el calor hacía que el aire se pegara a la piel como miel caliente. Besé a un chico del barrio por primera vez. ¿Fue torpe? ¿Urgente? Detrás de la mezquita. Con el sabor a tabaco y miedo en la boca. Al día siguiente. Mi padre me pilló mirando de reojo a ese chico en el mercado y me dio la paliza de mi vida. Eres un maricón. ¿Verdad? No en mi casa. Escupió. Y yo juré que nunca más dejaría que nadie me viera así. Julián entró en mi vida como un vendaval del Levante. 5 años atrás. En una fiesta de la Feria de Abril en Sevilla. Yo estaba allí huyendo de Granada. De las miradas de mi familia que me asfixiaban como el bochorno de agosto. Él. Con su pelo negro revuelto y una sonrisa que iluminaba más que las luces de los faroles. Bailaba flamenco con una gracia que me dejó clavado en el sitio. Eres de Granada. Se te nota en esa timidez de sierra. Me dijo. Y antes de que pudiera responder. Su mano en mi cintura me hizo olvidar el mundo. Julián era de Madrid. Periodista freelance. Con un espíritu libre que contrastaba con mi armadura de silencios. Vivíamos nuestro amor en secreto, fines de semana robados en moteles de carretera. Besos en callejones oscuros de la Alpujarra. Promesas susurradas bajo las estrellas de la Vega. Algún día lo diremos todo. Raúl. No puedes vivir encadenado. Me repetía él. Pero yo siempre encontraba excusas. El establo era la gota que colmaba el vaso. El funeral fue un circo de hipocresía bajo el sol implacable de junio. Mi madre. Con los ojos hinchados pero la espalda recta. Me entregó las llaves del establo como si fueran una corona de espinas. Primos lejanos. Vecinos del barrio.
todos con sus trajes negros sudados. Cuchicheaban a mi espalda. ¿Raúl? ¿El hijo soltero? ¿Qué va a hacer con ese montón de estiércol? Mi tío Paco, el hermano menor de mi padre, se rió abiertamente mientras firmábamos los papeles en el notario. Un establo en ruinas para un solterón. Dios tiene sentido del humor. Soltó. Y los demás rieron como hienas. Yo apreté los dientes, sintiendo el calor subir por mi cuello. Pero sonreí. Siempre sonreía. Julián no vino, le dije que era mejor así. Que mi familia no estaba lista. Pero en el fondo, sabía que era yo quien no estaba listo. Esa noche, solo en mi piso diminuto del Realejo, con el eco de las risas retumbando en mi cabeza, llamé a Julián. Ven a Granada. Le supliqué. Y él llegó al amanecer, con su mochila al hombro y un abrazo que olía a libertad. Caminamos hasta el establo. Esa estructura de adobe agrietado en las colinas de la Chana, donde los caballos relinchaban como almas en pena. Esto no es una herencia, amor. Es un desafío, murmuró él, pasando la mano por mi mejilla. Y por un momento, bajo el sol naciente que teñía de oro las sierras, creí que podíamos domarlo todo, el establo, el secreto, el mundo que nos quería partir en dos. Pero el establo no era solo tierra y animales. Era un nido de deudas, de facturas amarillentas acumuladas en cajones oxidados, de promesas rotas que mi padre había susurrado a prestamistas del barrio. Mi tío Paco, con su codicia disfrazada de preocupación familiar, empezó a rondar como un buitre. Déjame ayudarte, sobrino. Véndelo todo y vete a Madrid. A buscarte una mujer decente. Me dijo una tarde, mientras inspeccionaba los establos con ojos calculadores. Yo negué con la cabeza, aferrándome a la idea de que ese lugar podría ser nuestro refugio. El sitio donde Julián y yo construiríamos algo real. Pero cada día, el peso crecía, las miradas de los jornaleros que contraté. Hombres rudos de la Vega que murmuraban sobre el hijo del viejo. Tan solo y raro, las llamadas de mi madre, implorando que volviera a la casa familiar para honrar la memoria, y las noches en que Julián me abrazaba, susurrando, ¿hasta cuándo? Raúl. Hasta que te consuma. Yo callaba, porque el silencio era mi armadura, la única que conocía. Las semanas se convirtieron en un pulso constante de sudor y secretos. Por las mañanas, me levantaba antes del alba para alimentar a los caballos, sintiendo el crujido de la paja bajo mis botas como un recordatorio de lo que mi padre había sido, un hombre que domaba bestias pero no sus demonios. Los animales eran lo único puro en ese lugar, el semental negro, al que llamé sombra. Me dejaba acercarme solo a mí, como si oliera el miedo que llevaba dentro. Julián venía los fines de semana, disfrazando nuestras visitas como ayuda con el establo. Cocíamos paella en una sartén improvisada sobre el fuego. Bebíamos vino de la zona hasta que el calor nos hacía olvidar las sombras. Y hacíamos el amor en el heno, con el aroma terroso mezclándose al de su piel. Aquí podemos ser nosotros, decía él, trazando mapas invisibles en mi pecho con los dedos. Pero incluso en esos momentos, el mundo exterior se colaba como una grieta en la pared. Mi familia era la grieta más profunda. Mi madre, con su devoción católica que rayaba en la obsesión, empezó a visitarme con platos de migas y rosarios escondidos en el bolsillo. Raúl.
Hijo, ¿no piensas en el futuro? Tu padre te dejó esto para que formes una familia. Me decía. Sus ojos escudriñando el establo como si buscara fantasmas. Yo desviaba la mirada, contando las grietas en el techo. Y murmuraba promesas vagas sobre encontrar a alguien. Una vez. Casi la pillo husmeando en mi teléfono, donde guardaba fotos de Julián, él riendo en la playa de Motril. Él con una guitarra en una tasca de Sacromonte. El pánico me subió por la garganta como bilis. Y la eché con una excusa torpe sobre el trabajo. No seas tan terco como tu padre. Me reprochó al irse. Y sus palabras se clavaron como espinas. El pueblo entero parecía conspirar en silencio. En el mercado de la Plaza Nueva, donde compraba forraje, las mujeres chismorreaban a media voz: pobre Raúl. Heredó el establo pero no la hombría. Los hombres. En la taberna El Narridí. Me daban palmadas en la espalda demasiado fuertes. Como si quisieran medir mi resistencia. Venga. Raúl. Trae a una moza el domingo a misa. Bromeaba el carnicero. Y todos reían. Un coro de burlas que me hacía apretar el vaso de anís hasta que los nudillos blanqueaban. Una noche. Después de una de esas veladas. Un borracho me acorraló en el callejón: ¿eres de esos? Como los maricones de las pelis. Le di un puñetazo que le abrió la ceja. Y mientras sangraba en el suelo, sentí una náusea profunda. No por la violencia, sino porque odiaba que me obligaran a ser el hombre que fingía ser. Julián lo veía todo. Y su frustración crecía como una tormenta contenida. Estás dejando que te coman vivo. Amor. Esto no es vivir. Es sobrevivir. Me dijo una tarde de julio, mientras arreglábamos una cerca rota bajo un sol que derretía el asfalto. Él quería que lo anunciáramos. Que fuéramos a la boda de un primo en agosto como pareja. Pero yo me aterrorizaba solo de pensarlo. Mi madre se moriría. Mi tío me desheredaría de verdad. ¿Y el establo? ¿Qué sería de nosotros sin esto? Él suspiraba, su mano deteniéndose en la mía. Y en sus ojos veía el abismo, el miedo a perderme. A que el secreto nos separara como un río seco en verano. La densa acumulación de humillaciones empezó a erosionarme. Mi tío Paco escaló su juego, llegó un día con un abogado. Papeles en mano para socorrerme con la herencia. Firma esto, Raúl. Y te libero de la carga. Te doy una parte en efectivo. Lo suficiente para empezar de cero en la ciudad. Sus ojos brillaban con avaricia. Y yo supe que quería el establo para sus propios caballos de carreras. Le dije que no. Con voz firme pero el estómago revuelto. Y él se rió. Una risa gutural que resonó en el corral. Eres igualito a tu padre, terco y ciego. Pero él al menos tenía cojones para casarse. Esa noche. Solo con Sombra. Le hablé como si fuera un confesor: ellos no saben lo que es cargar con esto. ¿Verdad? El caballo bufó. Y yo lloré por primera vez en años. Lágrimas calientes que se mezclaban con el polvo. Las visitas de mi madre se volvieron rituales de tortura sutil. Traía fotos antiguas, yo de niño con mi padre en la feria. Sonrisas forzadas bajo sombreros cordobeses. Mira qué feliz eras. ¿Por qué no buscas eso ahora? Yo asentía, sirviéndole té de hierbas. Mientras por dentro gritaba. Una vez. Me preguntó directamente:
¿Hay alguien? ¿Hijo? ¿Una chica? El silencio se estiró como una cuerda a punto de romperse. Y mentí, pronto. Mamá. Pero su mirada. Esa mezcla de esperanza y sospecha. Me dejó vacío. Julián. Al enterarse. Explotó en una llamada, Dios. Raúl. ¿Cuándo vas a dejar de mentirle? A mí. A ti mismo. Colgué. Furioso. Y no hablamos en 2 días. El establo se convirtió en mi prisión voluntaria, días enteros sin ver a nadie. Solo el ritmo de los cascos y el viento que aullaba por las grietas. El punto de no retorno se acercó con el rumor de una subasta. Mi tío lo filtró en el pueblo, Raúl no puede con el establo. Lo venderá barato. La gente empezó a merodear. Curiosos fingiendo interés en los caballos. Pero sus ojos en mí eran dagas. Una mujer del barrio. Vecina de toda la vida. Me dijo en la panadería, no te ofendas. Pero un hombre solo no dura en este oficio. Búscate una esposa. ¿Hijito? Reí. Una risa amarga que sonó hueca. Y salí corriendo a vomitar en un portal. Esa noche. Julián llegó sin avisar. Me encontró acurrucado en el suelo del establo. Y me abrazó hasta que el sol salió. No puedo más con esto. Sollocé. Y él susurró, entonces déjame entrar del todo. Casémonos. Raúl. Aquí. En Granada. Donde todo empezó para ti. Su propuesta fue un rayo en la oscuridad. Pero el miedo me paralizó. No estoy listo. Murmuré. Y vi cómo su rostro se cerraba como una puerta. La tensión se enredaba en cada fibra, el establo como símbolo de mi herencia tóxica. Mi familia como cadenas invisibles. Julián como el faro que me ahogaba en su luz. Dormía mal. Soñando con mi padre riendo desde la tumba. Con caballos que galopaban hacia un precipicio. Y en el fondo, sabía que el silencio no duraría, algo tenía que romperse. Y cuando lo hiciera, Granada entera oiría el eco. El verano de 2025 en Granada fue un infierno lento. Con el calor que trepaba por las laderas como un amante posesivo. Sofocando todo a su paso. El establo se convirtió en mi refugio y mi cárcel, las mañanas empezaban con el relincho de sombra exigiendo su avena. Y terminaban con el peso de las facturas sobre la mesa coja de la cocina improvisada. Julián redujo sus visitas, su trabajo en Madrid lo reclamaba. Y nuestras llamadas se volvieron minas terrestres de reproches velados. Te extraño. Pero no soporto verte apagarte así. Me confesó una noche por vídeo. Su imagen pixelada en la pantalla de mi viejo móvil. Con el bullicio de Gran Vía de fondo. Yo. Desde la penumbra del establo. Solo podía sentir. Sintiendo el abismo entre nosotros crecer como las grietas en la tierra seca. Mi tío Paco no cejaba. Ahora venía con aliados, un par de inversores de Málaga. Hombres de trajes baratos que olían a colonia fuerte y ambición. Mira. Raúl. Esto es negocio. El establo vale oro si se remodela para turismo ecuestre. Tú no das la talla solo. Me soltó Paco en una reunión forzada. Con mapas extendidos sobre un barril. Los otros asintieron. Sus sonrisas como máscaras. Y uno comentó de pasada, además. Un sitio como este necesita manos firmes. Y una familia detrás. Leí entre líneas, soltero. ¿Sin hijos?
Sospechoso. Me levanté temblando. Barrí los papeles al suelo y grité, «¡Esto es mío! ¡De mi padre!». Paco se rió. Pero sus ojos eran fríos como el acero de un cuchillo jamón. Tu padre estaría decepcionado. Chico. Igual que de ti en vida. Esa frase me dejó cao. Un gancho al hígado que me hizo doblarme en el retrete después. Vomitando no solo la comida sino el orgullo. La familia se cerraba como un puño. Mi madre organizó una cena en la casa del albaicín, invitando a primas lejanas y a una amiga suya. Una viuda de mediana edad con ojos de cordero degollado. Es hora de que pienses en ti, Raúl, me dijo al sentarme a la mesa. Con el aroma de gazpacho fresco y el tintineo de cucharas. ¿La viuda? Carmen. Me tocaba el brazo con risitas nerviosas. Hablando de lo guapo que estás para estar solo. Yo sonreía. Mecánico. Mientras por dentro ardía. ¿Cómo explicarles que mi corazón pertenecía a un hombre que escribía artículos sobre derechos LGTB para un periódico progresista? ¿Que cada caricia suya era un bálsamo contra las heridas que ellos mismos infligían? Al final de la noche. Mi madre me acorraló en la cocina. Carmen es buena gente. No seas como tu padre. Que esperó demasiado. Lágrimas en sus ojos. Y yo. Traidor. La abracé murmurando, lo intentaré. Salió de mí como veneno. Y esa noche conduje al establo a ciegas. Gritando en el vacío hasta quedarme ronco. Los jornaleros eran otro frente de batalla silenciosa. Contraté a 2 hermanos de un pueblo cercano, Miguel y Antonio. Tipos fornidos con tatuajes de la Virgen del Rocío y chistes machistas que cortaban como navajas. Al principio. Trabajaban bien. Pero pronto empezaron las pullas. Jefe. ¿No tienes mujer que te eche una mano? O un par de manos. Jeje. Bromeaba Miguel mientras cargábamos heno. Y Antonio remataba con un guiño. Yo ignoraba. Enfocándome en el sudor que me corría por la espalda. Pero cada palabra era una astilla bajo la piel. Una mañana. Los pillé susurrando cerca de la cerca, dicen que el viejo lo pilló con un chico una vez. Por eso el odio. Me quedé helado. El corazón martilleando como un tambor flamenco. Y los despedí esa misma tarde. No necesito chismes. Solo trabajo. Les dije. Pero en sus miradas vi lástima mezclada con desprecio. Solo de nuevo. El establo se sentía más grande y vacío. Un eco de mi propia soledad. Julián lo intuyó todo en nuestra próxima llamada. Estás aislándote, Raúl. Es como si quisieras que te odien para justificar el silencio. Su voz era un hilo tenso. Y rompió en un sollozo que me destrozó. Te amo. Pero no puedo ser tu secreto eterno. Ven a Madrid. O déjame ir. Colgué sin responder. Y pasé la noche caminando por las colinas. Con el viento secándome las lágrimas. Al amanecer. Decidí, le escribiría una carta. Como en las novelas antiguas que mi abuela leía. Espérame. Voy a arreglar esto. Garabateé. Pero no la envié. En cambio, enterré el papel bajo una piedra junto al río Darro. Como un juramento roto. El clímax de la densa se acumuló en la feria de San Cecilio. La fiesta del barrio que mi familia nunca faltaba. Me arrastraron allí. Con promesas de relajarte un poco.
El jaleo de las casetas. El olor a churros fritos y el eco de las sevillanas me mareaban. Mi tío Paco. Borracho de fino. Me presentó a Mase prospectos, hijas de amigos. Todas con sonrisas pintadas y preguntas sobre el establo. Véndelo y cásate. Hombre. La vida es para los valientes. Tronaba. Yo bebía. Asintiendo. Hasta que vi a mi madre bailando con un vecino. Su rostro iluminado por las luces. Y el contraste me golpeó, ella. Viuda y devota. Aún buscando alegría en tradiciones que me asfixiaban. Escapé a un rincón oscuro. Fumando un cigarro tras otro. Cuando un mensaje de Julián iluminó mi teléfono, he reservado billetes para las 2. Si no vienes. Es el fin. El pulgar tembló sobre la pantalla. Y por un segundo. Vislumbré la libertad, nosotros. En Madrid. Sin establos ni secretos. Pero el destino. Ese cabrón caprichoso de Granada. Tenía otros planes. Al volver a la caseta. Mi primo Luis. Ebrio y malintencionado. Me acorraló, oye. Raúl. ¿Es verdad lo que dicen? ¿Qué prefieres, caballos a mujeres? La risa de los demás fue un trueno. Y algo en mí se quebró no del todo. Pero lo suficiente para que el veneno subiera. Cállate. Luis. Tú no sabes nada. Sí sé. Pero él insistió. Empujándome contra una mesa. La pelea fue breve. Su nariz crujiendo bajo mi puño. Sangre salpicando el suelo de tierra. Mi familia me rodeó. Horrorizados, mi madre gritando, Raúl. Dios mío. Paco murmurando, como tu padre. Un salvaje. Me echaron. Un paria en mi propia fiesta. Y caminé solo bajo la luna. El sabor metálico en la boca mezclándose al de la derrota. De vuelta en el establo. Sombra me recibió con un bufido nervioso. Como si oliera la tormenta. Me desplomé contra su flanco. Sollozando como un niño. Y por primera vez admití en voz alta, soy gay. Padre. Y lo fui siempre. El eco rebotó en las vigas. Liberando un peso que no sabía que cargaba. Pero trayendo otro, el terror de lo que vendría. Llamé a Julián. Voz rota, ven. No aguanto más. Él llegó al alba. ¿Y en sus brazos? El mundo se redujo a un latido compartido. Pero el secreto. Ese lobo al que había alimentado en silencio. Ya arañaba la puerta. El secreto estalló como una granada en la plaza de Beiber Rambla. En pleno mediodía de septiembre. Con el bullicio del mercado como banda sonora de mi ruina. Mi madre había insistido en una visita familiar al establo. Trayendo a mi tío Paco y a 2 tías que olían a colonia de lavanda y cotilleo. Traje empanadas. Hijo. Hablemos de lo de la feria. Dijo ella. Extendiendo la cesta como una ofrenda de paz. Yo. Exhausto tras noches de insomnio. Acepté. Pensando que podía mantener la fachada un poco más. Julián estaba allí. Había llegado la noche anterior. Durmiendo en el pajar para ayudar con las cercas. Lo escondí en el altillo. Corazón en la garganta. Susurrándole, solo un rato. Amor. Luego hablamos. La comida fue un baile tenso, risas forzadas alrededor de una manta en el corral. El sol filtrándose a través de las olivas como dedos acusadores.
Paco. Con su eterna agenda. Sacó los papeles de nuevo, firma hoy. Raúl. Los inversores esperan. Mi madre asentía. Preocupada, es por tu bien. Hijo. No puedes solo. Y entonces. El error fatal, una de las tías. Husmeando como un sabueso. Subió al altillo a ver el heno. Bajó pálida. Tartamudeando, ¡ay! Alguien arriba. El silencio cayó como plomo. Subí las escaleras de 3 en 3. Rezando por un milagro. Pero allí estaba Julián. De pie con la camisa desabotonada. Su mochila a medio cerrar. Raúl. ¿Quién es este? Preguntó mi madre desde abajo. Voz quebrada como cristal. El mundo se ralentizó. Julián bajó. Erguido. Tomándome la mano con una firmeza que me ancló. Soy Julián. El compañero de Raúl. Dijo. Voz clara como el agua de la fuente de los 9 caños. Mi tío soltó una carcajada nerviosa. ¿Compañero? ¿De qué? De caballos. Pero mi madre lo entendió al instante, vi el horror en sus ojos. El rosario saliendo de su bolsillo como un arma. Dios mío. Raúl. ¿Es eso verdad? ¿Eres? No terminó. Pero la palabra flotaba, maricón. Grité sin querer, sí. Mamá. Soy gay. Y lo he sido siempre. El aire se espesó. Las tías murmurando oraciones. Paco rojo de ira, esto es una vergüenza. Tu padre se revolvería en la tumba. El caos fue visceral, mi madre sollozando en el suelo. Cubriéndose el rostro con el pañuelo, las tías huyendo hacia el coche. Santiguándose, Paco escupiendo veneno, venderé este antro yo mismo. No mancharás el nombre. Julián intentó calmar. Su brazo alrededor de mí, señora. La queremos. Solo déjenos en paz. Pero ella lo apartó como a un demonio, fuera de aquí. Has corrompido a mi hijo. Me quedé paralizado. El dolor un vacío que succionaba todo, el amor que acababa de confesar. La herencia que se desmoronaba. El hombre que me salvaba ahora en peligro. Los empujé fuera. Gritando idos. Todos. Y cerré la puerta del establo con un portazo que resonó como un trueno. El silencio posterior fue peor, un zumbido en los oídos. El suelo girando bajo mis pies. Me desplomé contra la pared. Rodillas al pecho. Y el llanto vino en oleadas. No lágrimas limpias sino un vómito de años reprimidos. Julián se arrodilló a mi lado. Susurrando, lo hicimos. Amor. Salió. Pero yo no sentí alivio. Solo un entumecimiento helado. Como si mi alma se hubiera congelado en las sierras. ¿Y ahora qué? Me odian. El establo. Todo. Balbuceé. Él me besó la frente. Salado de sudor, ahora respiramos. Y luchamos. Pasamos la tarde así. Envueltos en mantas raídas. Hablando en susurros de un futuro que parecía un sueño roto. Llamadas entraron, mi madre. Histérica. Rogando, arrepentimiento, Paco. Amenazando con abogados. Apagué el teléfono. Y en la quietud. Toqué fondo, un hombre de 28 años. Solo con sus caballos y un amor expuesto al escarnio.
La noticia se extendió como reguero de pólvora en la Alpujarra. Al día siguiente. El pueblo bullía, vecinos evitando mi mirada en la cooperativa. Mensajes de primos lejanos con emojis de oración y cuchillos. Un artículo en El Ideal de Granada. Anónimo pero obvio. Tituló, Heredero de ganadero en escándalo, amor prohibido en las colinas. Julián. Con su instinto periodístico. Lo leyó en voz alta. Voz temblorosa, te pintan como el villano. Raúl. Pero yo sé la verdad. Lloré de nuevo. No por el escándalo, sino por la desnudez, ya no había armadura. Solo carne expuesta al viento. Caminamos por las colinas al atardecer. Sombra siguiéndonos como un guardián fiel. Y por primera vez, nos tomamos de la mano a la vista de todos. Nadie nos vio. Pero el gesto fue una declaración, aquí estamos. El entumecimiento duró días, comía poco. Dormía menos. El establo un mausoleo de recuerdos. Mi madre no volvió. Pero envió una carta por correo, Dios te perdona si te arrepientes. Vuelve a casa solo. La quemé en la chimenea. Cenizas volando como almas liberadas. Paco actuó rápido, demandas por daño a la herencia familiar. Visitas de alguaciles que me notificaban embargos. Julián me sacó del pozo, lucharemos en los tribunales. Y en la calle. Publicó un artículo en su medio madrileño. Anónimo al principio, el precio de ser gay en la Granada profunda. Las respuestas fueron un diluvio, apoyo de desconocidos. Odio de anónimos. Yo leía. Temblando. Sintiendo el mundo dividirse en bandos. Una noche. Solo en el corral. Sombra se encabritó. Pateando la cerca como si oliera mi desesperación. Lo calmé acariciando su hocico. Y en ese toque. Algo se agitó, rabia pura. No contra ellos. Sino contra el silencio que me había traído aquí. Llamé a Julián, casémonos. Aquí. En el establo. Que lo sepan todos. Su risa fue un bálsamo, sí. Amor. Que tiemble España. El plan nació esa noche. Frágil como un brote en tierra árida. Pero nuestro. El fondo era el trampolín, ahora. O nadábamos o ahogábamos. El clímax no fue un estruendo de fuegos artificiales en la feria, sino un susurro firme en el viento de octubre. Cuando el establo se transformó en capilla improvisada bajo un cielo plomizo de Granada. Habíamos planeado todo en secreto. Julián contactó a un juez de paz progresista de la ciudad. Un hombre discreto que entendía las grietas de la sociedad andaluza. Invitamos a un puñado de aliados inesperados, una periodista amiga de Julián que documentaría todo. 2 jornaleros nuevos que no chismorreaban. Y un cura laico que bendeciría sin juicios. No por ellos. Por nosotros. Me dijo Julián mientras colgábamos guirnaldas de olivo en las vigas. Sus manos temblando ligeramente por primera vez. Yo asentí. El estómago un nudo de terror y euforia. Imaginando las caras de mi familia si supieran. La ceremonia fue íntima. Cruda, yo en camisa blanca arremangada. Botas polvorientas, él con una chaqueta de lino que olía a su colonia de sándalo. Nos paramos ante el juez en el centro del corral. Con Sombra como testigo silencioso. Sus ojos negros brillando como obsidianas. Raúl. ¿Aceptas a Julián en la salud y en la tormenta de esta tierra que nos vio nacer? Preguntó el juez. Voz grave como el tañido de la campana de la catedral. Sí. Dije.
Y mi voz no flaqueó, por primera vez. Era mía. No un eco de fingimientos. Julián repitió. Sus ojos en los míos como anclas. Y cuando nos besamos, un beso lento. Salado de lágrimas contenidas. El mundo se redujo a ese instante. No hubo aplausos ruidosos. Solo un murmullo del amén del cura y flashes discretos de la periodista. Fue perfecto en su quietud, un rechazo al ruido que nos había silenciado. Pero el clímax verdadero vino después. Cuando soltamos la bomba. Julián. Con su red de contactos. Filtró la historia a El País, boda gay en establo granadino, del ridículo heredado al amor que conquista. El titular explotó al amanecer, propagándose como el fuego en la maleza seca. Mi teléfono vibró sin parar, mensajes de apoyo de LGTB de toda España. Invitaciones a programas de radio. Pero también el veneno, correos anónimos llamándome abominación. Llamadas de mi tío Paco bramando amenazas. Mi madre. Silencio. Fui a su casa esa tarde. El corazón latiendo como un tambor de flamenco. La encontré en la cocina. Moliendo almendras para tarta. Manos temblorosas. Mamá. Dije. Y ella se giró. Rostro surcado de arrugas nuevas. Lo vi en la tele. ¿Mi hijo? Casado con un hombre. No era pregunta. Sino lamento. Allí. En ese espacio cargado de recuerdos, la mesa donde me daba de comer. Las sillas donde rezábamos. Dije lo que nunca había, te quiero. Mamá. Pero no puedo fingir más. Julián es mi vida. Como papá lo fue la tuya. Ella sollozó. Cayendo en mis brazos. Y por un momento. El rechazo se quebró, perdóname. Hijo. Tu padre. Él sospechaba. Y me hizo jurar silencio. Me rompió. Sus palabras fueron un puñal. Revelando el precio que ella había pagado por lealtad ciega. No la perdoné de inmediato, el dolor era demasiado fresco. Pero la abracé. Sintiendo su fragilidad como un espejo de la mía. Ven a vernos. Al establo. Le susurré al irme. Y en su nodoso, quizás. Oí la primera grieta en su armadura. Paco fue otro frente, llegó al establo esa noche. Ebrio y furioso. Con papeles de desalojo en mano. Esto es mío ahora. Escándalo público. Herencia contaminada. Gritaba. Flanqueado por dos matones de alquiler. Julián y yo lo enfrentamos en la puerta. Sombra relinchando detrás como un guardián. Tío. Esto se acaba aquí. Los abogados ya lo saben todo, tus deudas ocultas. ¿Cómo manipulaste los papeles de papá? Julián había investigado. Su pluma más afilada que cualquier espada. Paco palideció. Balbuceando, eres un traidor. Como él. Pero cuando la periodista surgió de las sombras. Grabando. Se desinfló como un globo pinchado. Mañana sale en primera, tío codicioso vs. Boda del año. Se fue mascullando maldiciones. Y en su derrota vino victoria. Sin piedad, un hombre roto por su propia avaricia. Pagando con humillación lo que había intentado robarnos. La prensa se multiplicó, entrevistas en TVE. Donde hablé por primera vez de mi padre. De las palizas. Del establo como cárcel y ahora como hogar. No es un final feliz de cuento.
Dije a la cámara. Con Julián a mi lado. Es solo. ¿Verdad? El apoyo fluyó, donaciones para remodelar el establo en un centro ecuestre LGTB. Invitaciones a Madrid Pride. Pero el clímax no fue la fama, fue esa noche. Solos en el pajar. Cuando Julián me miró y dijo, lo hiciste. Raúl. Dijiste lo que callaste años. Y en su beso. Rechacé el sacrificio, no más silencios. No más ibris familiar. Fue un clímax callado. Pero ensordecedor en el alma, la libertad no grita. Susurra y transforma. Granada. Esa amante traicionera. Empezó a cambiar de piel. Vecinos que antes reían ahora saludaban con respeto tímido, el carnicero me regaló un jamón por la valentía. Y mi madre. Apareció una semana después. Con un ramo de jazmín. Ojos bajos. Quiero conocerlo. Murmuró. Y aunque el perdón tardaría. Ese paso fue el verdadero triunfo, no conquista. Sino conexión. Los meses posboda fueron un bálsamo amargo. Una curación salpicada de cicatrices que Granada. Con su luz cambiante. Iluminaba sin piedad. El establo renació, con donaciones y el artículo de Julián Viral. Lo convertimos en un refugio ecuestre para jóvenes LGTB de la región. Clases de equitación gratuitas mezcladas con talleres de soltar cargas. Sombra lideraba el rebaño. Su paso firme guiando a chicos temblorosos que, como yo, habían cabalgado en secreto. Julián escribía desde una mesa improvisada en el corral. Su laptop abierta a historias de resiliencia andaluza. Esto es nuestro legado. Amor. Me decía. Y yo asentía. Las manos en la tierra. Sintiendo raíces nuevas brotar donde antes solo había polvo. Mi madre pagó su precio en silencios rotos. Venía los domingos. Al principio rígida como una estatua de la Alhambra. Trayendo empanadas y sentándose a ver cómo Julián y yo trabajábamos. Es buen chico. Admitió una tarde. Mientras pelábamos patatas para la cena. Pero duele. Raúl. Duele verte sufrir como yo con tu padre. Hablamos entonces de él, sus affairs ocultos con jornaleros. El odio proyectado en mí para tapar su propio abismo. Me quedé por el honor. Confesó ella. Lágrimas en el gazpacho. No la juzgué, el perdón vino lento. En abrazos torpes y risas compartidas cuando Sombra la salpicó de barro. Ahora. Cuelga una foto nuestra en su cocina, la boda. Enmarcada junto a la de mis padres. Dios es más grande que el miedo. Dice. Y yo creo que lo dice en serio. Paco se hundió en su propio infierno. La exposición lo dejó en ruinas, perdió inversores. Su reputación en el gremio ganadero hecha trizas por artículos que detallaban sus fraudes. Lo vi una vez. En el mercado. Encorvado y gris. Evitando mi mirada. Lo siento. Sobrino. Murmuró al pasar. Voz ronca de whisky barato. No respondí, su OIHN era su cárcel. Más pesada que cualquier cadena. Rumores decían que vendió su casa en las afueras y se mudó a un piso en el Zaidín. Solo con sus demonios. En una carta no enviada. Le escribí, el establo era de papá. Pero el amor es mío. La quemé. Como a tantas cosas. Dejando que el humo llevara el rencor. La vida se asentó en un ritmo nuevo, mañanas de doma con Julián cantando flamencos desafinados.
Noches de vino en la terraza del Albaicín. Planeando viajes a la costa tropical. No todo era idílico, las miradas en la calle aún pinchaban. Y noches de duda me despertaban sudando. Soñando con palizas paternas. Pero Julián era mi ancla, vivimos correcto ahora. Raúl. Eso basta. Y tenía razón, la curación no era euforia perpetua. Sino la paz de ser visto. ¿Entero? Un año después. En la feria de abril. Bailamos sevillanas en la caseta municipal. Manos entrelazadas a la vista de todos. Mi madre aplaudió desde una mesa cercana. Con una sonrisa frágil pero real. El titular del País había sido profético, nuestra boda sacudió España. Pero el verdadero terremoto fue interno. Un eco que reverbera en cada caballo domado. En cada secreto soltado. Hoy. Bajo el sol de diciembre que calienta las colinas como una promesa. Monto a sombra con Julián a mi lado. ¿Valió la pena? Me pregunta. Viento enredando su pelo. Miro el establo. Ahora vivo de risas y cascos. Y respondo, cada risa que se tragaron. Cada titular que escribieron. Sí. Pero la pregunta es, ¿y si no hubieras heredado nada? Sonrío. Espoleando al caballo adelante. En Granada. Las respuestas no son absolutas, son caminos empedrados que llevan a casa. ¿Quién dice que un establo no puede ser un altar?